Everything owes its existence solely and completely to sound.